Toi arekkán hotá hoóir añí, hotá yíanor mazé ar 18 hotár mazé aiyér dé, zetará lidari gorór, yáni fottí hotát hoóira. Mani, ek lombor mazé Rezaiya, Thunkiya, baade Ruisoling, Cuemong, Weiwenu. Tará bóle rejistar ola manúic. Tará rejistar goijjé de farti tarár íba. Tará ziyán hoó yían bóle duniyaiye fúnibo. Ar maincé hoilé nofúnibo. Tará ham gorér en hoór. Tará ham goillé, tóile Moge ya yían aijja dui din tin din ódde hotá yían neelaiyé diya. Zibá Rindi farti hoódde né, hítara bóle Mogore 100 kuthi, 100 lak né 100 lak tiañ dan goijjé. Tóile hítara Ruáingga hoóde ítarare, Ruáingga bóli mani ólor, Ruáinggare hók doiya bóle. Te Mog bagiye hoódde ki, añára Ruáingga hoódde honódin no maniyúm tarare. Ruáingga ói no faribá, tará hoódde ítara Bangali, Bangladecóttu aiccé dé. Hone hoódde, duro Tumi Naingor farti boro gúno hoódde bóle. Te añárar farti rejistar goijjé dé to gal nái niki? Ítar to gal nái, ítar to suk nái, ítar to han nái, ítare juab di no fare. Kiyó rejistari goijjé dé tará? Tor kiyó rejistar goijjé dé farti óiye dé tará? Ítarar to han nái, ítarar to suk nái, ítarar to gal nái. Te ítara óilde zibá Ruisoling hoór, íba Rindi fartir mani foreign minister. Razar torfóttu, razar torfóttu tare bideci giya banaiyé dé. Uzir azom banaiyé dé. Tóile híte óilde hítar baf. Zetará sinó re, sinó de íte Ruáinggar holla kaçar foóila cúrut thaáñgor dán neeli, ubasu, ubasu, ubasu. Mui Mog bóli dháitum. Iyá 70, 6 mac óiye iyá, iyá. Ekor 70 bosór 6 mac óiye mor bos, isab gorí saiyón deri iyá, iyá. Tóile 10, 12 bosór, 14 bosór tá tóile ubasu, ubasu fúintam. Mui Mog bóli dháitum. Iyá saidde, híte eçé Bortaniya ne hoçé asé bóle, taré dahá de rote de aijjó asé, no more, híte de musolman. Namman musolman de. Híte hókumotor fuañre ói holla haçi diyóre giyói de. Te holla haçi giyói de, tará hókumote dalali goré de nottaiyé. Ítara to decóttu neeli zagói buijjé de. Ítara to decóttu neeli zagói buijjé de. Ei Cuemong, Cuemong bút faiyé de injina Taher Dildar Gaffar, Lotif Khan, Busidongor. Añár Busidongor, Budo Sarang, añár Busidongor. Kanai Rekua, hál lombor Rekua. Oba, eçé cécottu fakka zukka MP ói gel goi de hone Cuemong. Ji injiniyar Taher, Rengunot aijjó ehóno asé. Fusár gorí sai faribá. Añí hoddin hása ne misá. Injiniyar Taher táki faijjé Rengunot, Cuemong táki no fare de. Kiyá ite dalal de yián hókumote hoi faijjé. Hókumote eto dalali goré de índore, ítara otta hoi no, ítara hoi fare. Eki añára ziyól haçi diya. Sákir Umu, Sákir Umur bomu uggúa tin fúilla. Híte keén goijjé, aikká fon mazé duwá fua. Aikká fon mazé hoi faribá. Ukil Sala hoitó de, Ukil Sala, fuain ínoré Ukil Sala ye fonná goráito. Ukil Sala hoó de íbar nam. Olla yián gom gorí golot, nam golot óile añáre maf gorí di, añí bale ene attát milaiyé de asé, ziyólhanat. Fuain uggúa 10 bosór, uggúa noóile 9 bosór, endilla ya. Fuain de bóle Hindur mondiror mazé murti duwá táke duwá, héçe bóle galor mazé goru uggúa uggúa lai diyé. Óre murtir galot. Háke ki hon hon dikke deikké de no. Ducmoni gorí fua dunuware bazaiyé. Fua dunuware bazaiyóre, fua dunuware ó Sákir Umu hoói dite 10 bosór ziyól mari diyé, dunuware 10 bosór dóri ziyól mari diyé. Endilla fuain dóri ziyól nai, 18 bosór no óile ziyól nai. Ítarar 10 bosór ziyól mari diyé, kiyólla tattú Sáki Rume hoóde ítara to pawar bicí. Tará Sugurittún aró, Kaáyekattún aró, ítara to pawar bicí. Ziyól mari diyé. Ziyól mari diyé, fuain aikká ziyólot gólai ói, fuain óre, héçe eriya ó ukil hoóidde báiye fonná fora diya. Ziyólot fonná fora diya. Baade éçe keéne keéne, ó Sáki Rumor tin fóilla hoóde, híte ó háiye ziyól. Ricúot háiye de, fétar ó maijjé ziyól. Lekin íte Borma. Íte honó Mog no. Mog óile óit fare. Yián hás gorí hoói no faijjúm. Te fuainde hoódde, ó folana, bomu, tottú ekkán fet no fure né. Añára titiri fuaindóre tui 10 bosór dóri ziyól maijjé de, amne samne tiyai hoiyé fuainde. Amne samne tiyai hoiyé fuainde. Baade iín honó eçé bana hotá nai, sóke dekkí de hotá yá. Te fuainde hoóde, fuaindóre hoitó fusár, tuáñrare iín hone cíñai diyé hoibálla. Fuainde hoóde, añára to honókiyóre cíñai diya no forer, añára zani. Añára aikká hom mazé óiye de fuain, añára hoói fari. 10 bosór ze fuaindóre ziyól mari no fari, añára hoói fari. Toó kengói zite zaiyóre, ó Sáki Rumor bomu hoódde íte, híte ó to ziyól háiye, híte ó asami. Ziyól foijjé te, baade te Tommúre bisar diyé goi. Tommú fuaindóre sáit táit goijjé. Sáit goríyóre ahérotte ki goilló? Ó ukil hoóidde uá. Ibar nam ukil Sela hoó, hoólla añáttu de fon ukil Sela no. Hoólla añáttu yián golot óile maf gorí diyó. Ukil Sela hoóde ibá Rasidongor Mog ukil. Ukil Sela yián aiyér de añáttu. Toi ibá ki ibá manúic uggúa yó hoóil. Fonná ola ibá ana enten hoóil ukil. Ói bála elóm ola manúic. Ibá yé giya uggúa fail de né, bokcíc fail de né, Nobel Prize né ki uggúa fail. Moribar agottú. Toi ahérottú fuaindóre ítarattú síra gorí félaiyé. Ó ukil ze kúlo táke, hé kamarattú fuaindóre síra gorí félaiyé. Toi ó báiyain, añárattú kena buzá foribó, añárare hone ki goijjé de, hone ki goilló de, ken goijjé de, buzí fara foribó. Toi Ruisulingor hotá hoóide tar bafor nosol fudda tabber. Ruisuling kengori gom óibo? Honódin ói no faribó. Honódin ói no faribó, hítarar hotáre, hítarare mana gora foredde, tuáñra ham iín ar no goijjó. Tuáñra ham iín ar no goijjó. Yá dekó de no né, Amerikanor dherem ottún dhoóñr dherem asé né, ar ettún dhoóñr raza asé né, hítare itufot gólise óna keén goródde. Tóile íba de bithu walar bútottu Amerikan. Giya India raza, India raza bithur baade India ttún ar dhoóñr dec, dhoóñr raza nái to. India razare ya 1 bosórottú bicí ór. Kene kuñir bana, kene cúor bana, kene Cék Hasina loi biriyóre armoni íba, ite dhul baijja, bout dhoilla gore. Hítarare to gorí fare. Tóile añárar ine ítarare keno, añárar to Ruáingga pablik ókkole ítaralla honó kessú, honó abas tulí fari der nái kiya? Ítarar deci añárar ham no óibo to. Ítara Ruáinggar hók no sá. Kiyólla Ruáinggar hók no sá de, Ruáingga hók de zine kualar, hítara Bormar asá asala manúic, zaga zobin ola manúic, ek nombor document óilde zaga zobinor ola híte, hé decitta kualaibo de, ite decitta kualai faribo de. Ite, yiánor mazé Bormar hukumote tui eriya ne hoi no faribo. Yián hoi no faribo. Yián kanunot uddá nai. Yián kanune dóijjil uddá eçé, 2016 óibolla holla, helikoptar loiyóre 10-11 wan sofir ókkol, 11 decór sofir ókkol, helikoptar loiyóre eçé ebbere Arkan, mani ki hoibo de, dóro re kaimpirini, bekkún duñjul goi. Duñriyóre hátta age, yián añí fúnnilam de, Saudi Arabor sofire nize Bormar sofirore hoóil bóle. Iín de tuáñra decór noór bóli hoór. Te tará decór mazé zaga zobin kiyólla diyó? Direct endilla sual goijjé asé yián. Ítara juab uddá di no fare. Etiya Saudi Arab mazé edúkkun manúic eto dila foicá ola, bout foicá ola asé. Nizor namot kessú gorí faijjé asé na? Yián kanunot nai. Bidecitta maincóre zobini hók dibar honó kanunot nai. Tará héçe Ruáingga asé din zobini hók ola. Añára Arkanor hókdar, Arkanor hókdar, añára Arkanor hókdar. Añárar Arkan yián Bortaniya zobanar mazé nam tuwai diyé de musolmanor Arkan yián. Te Rengun gele, Arkainna hoó de babu ókkol, foicá ola bekkún Arkainna. Añár cúddo sasa tinnúa moijjé Rengunor mazé. Toi, ó bái, en hotá hoó, tuáñra hoó, tuáñra baiththá gorí hoó, mottú lamba gorí hoó foré. Fúni sailé, mui hoómodin fúni sailé faida, faida faiba. Mor ín honó banawati hotá noó ni, mui sóke deikkóm, goijjóm, fúinnom, ín hoóm de. Mui ar zone fúinnom de yían hotá nohómor. Ín Rui Silingor hotá hoómodde, Cumengor hotá hoómodde, Cumeng añár Busidongor hoóidde no nái, íte añár MP. MP bút fail de Dildare, Dildar ukkóta, ei Taher secretary, añár sasato bái Lotikon Apuwang. Bút fail de tará, taráre hókumote dóri ziyán mari no fare. 5-6 mac, 7 mac forzonto garat háçaiye, garat háçaiyere kénzagan Cumengore di félaiye. Cumeng aijja de lidar goródde kiyólla? Kiyólla? Cumengottú ekkán hotá yían zindigilla forai no félaiye mani. Tumi nenge fusár goródde, tuáñra lidar honnúa, Alekinor lidar, Ruáingar lidar honnúa. Cumenge dahá diyé de, óto de Busidongor bóle, uggúa kún buijja asé Bangladecót, Mastar Amanullah, kún buijja, kún buijja, híte bóle Ruáingar lidar. Yián ki hotá sóiyi hoiyé né golot hoiyé? Cumenge faitto to, añárar lidar Ataullah Abu Ammar Jununi. Ataullah Abu Ammar Jununi de honó Cumengor alor gus no mare. Ataullah Abu Ammar Jununi Kuran hádis mozin jihad goródde. Ibáre pakka jihad. Ze mouloiye fotowa der, ze mouloiye uldha sidha hoór, íte mouloi udda no, íte mouloi udda no, íte mouloi no. Esad ola mouloi Hanifa, jihad foroz no hoiyé de, íte de mori giyói. Ítar tuáñrar elomdar no accíl, ítar ottú elomdar, íte Ferullar ikkar manúic, yá mori giyói. Te kengori endilla fotowa di gel goi? Fura duniyai hoó de jihad foroz óiye, te hoó de jihad foroz no. Añárar inde ar uggúa mouloi, mouloi feçan hoó, yá ebbe fottí din homota aijja titi, dui tin mottó hoiyé ma. Mui hotá fúnom, mui dom, mui hotá fúnom, mui domor. No fúnte no dom mui. Tana cúddo mailló, hoó de, yá hoó de bolar báhar dola mailló diya. Te bolar báhar dola maijjé de fotowa yián zari goillé de hone, ei Cúlkalir uggúa Nur Kudujja hoó, híte. Hoó de bolar báhar dola maijjé hoó de añárar uggúa dhoóñr mufti sábe hoór hotá yián. E duniyait yián hotá no uçé. Boro bái uggúa yó hoiyé uwá. Cúkuriya gorí tuáñrare. Te añárare iín óilde hotá Malaysiattú hoór, Saudi Arobottú hoór, iín óilde añárar eçe bouzi, bouwor baforotó, na bouwor boorotó fansalla goré. Futor bouworotó, futor boorotó fansalla goré. Maincóre mataiyé fansalla zaiyé, fansalla zaiyé. Uggúa ene fansalla hoó deri, honó dóra fora no. Dóra fora goré de ibá de, ó añár bái uggúa kurulor dhañçor hotá hoiyé de yíanottú, mui ekkán agore mesal de homot dóa. Te fansalla loiyóre honó ham no óibo. Fansallar hotá loi, yián no óibo de. Tóile Saudi Arobot. Añí Saudi Arobot aiccí de 45 bosór óiye. Saudi Arobor mazé Dhaktor Yunus aiyóre Saudi Arob hókumot loi dola ói, tarare añárar maincór loi mitin agora goríbolla ezazot dito, bicí bicí manúic dola óiyore hotábattá hoitó, tóile tará faijja thiattú sanda wagaira foicá loito, maincé dito, mui diyum, mui diyum, mace 100 thiañ dóri dito. Bicí no, 100 thiañ diyé de mace. Baade Bi Zafor ó accíl. Baade Nuri Salam ó accíl. Nuri Salam bicí accíl bekkúnottún aró. Toi tará yó de foicá gorí maincé tarálla foicá dito. Kiyólla dito de? Arkan azad goríbolla hoitó de. Te hókumote hono dhairek ezazot uán no hoitó, tuáñra en goró goi, en goró yián no hoitó. Ítara Dhaktor Yunus, Bi Zafor, Nuri Salam. Tará nize baze aiccé de, Soanazir mosjidor maze tin zon aiccíl falla ken. Añára zaçu bailla yó dola óitam deriya. Fottí farat ken no niya. Mitin baade amot mosjidot aiyóre maincór loiyóre dola óito. Tará hókumotore ki hoitó de? Tuáñra añárar maincóre Ekkán sáhara do, añárar decán tóile añárar manúic añára loi zaiyum boi, tará hotá yián hoitó. E surotoré Saudi Arobor hókumote e Ruáingga ókkolore sáhara diyé de. Aijjó foijjonto né. Aijjó añárattú ekamar foicá nolor to. Ekama diyé de inor ekamar foicá nolor. Belac. Tóile ela maincé ki goilló? Bekkúne hókumotor zagar uore gór duar bañdí felaiyé. Iín honó kinné, aññí yó kinnílam. Hattú kinné de Yomonittú. Yomoni hattú kinné Boduttú. Te hakiker Bodur honó kessú nai eçé, honó hók, honó attú atta kessú nai. Héndilla mazé gór duar bañdí accíl. Aite, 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 aite tará endilla gól gól de. Farar mazé gólile zetarár fara ítara siní de rasta. Nuwa manúic óile rasta ar zone zodi se loi zani dile egana guccí loi zai no faribó. Héndilla ói gólgoi gór. Bekkún tin tala, sair tala gór bañdí felailo de. Decór yat uddá nai ítarattú. Tóile yá ki óiye? Yá ki óiye? Te mottú tohón engiri hoó, bekkúnor egana guccí bec ar hom asé. Ar hoibálla kessú nai. Hálas, fúrai giyói ebbere. Ebbe fúrai giyói. Eçé ar kessú nai. Te tolla añárar koum, tóile ela Malaysia za cúru goilló. Malaysia to hotá yián. Ebbere foila baf giyé, baade fuain loi giyé, baade bou loi giyé, ebbere añár eçé uggwá ailla tákile honó 20-25 bosór ailla kaitté diya, Abul Hacim, Sindongor, Sindongor Nasofarar. Nasofarar. Te hoóde bodda yá añáttu bekkún loi aiccí, bana duwá fua roi giyé goi, eçé tura zaga zobin kinné bóli nolla roi giyé eneriya. Tóile añáttu hoóde ar gour uddá no lage baáttu. Añár illa añí ham horos gorí fari. Toi tattú eddin añí 1000 gua thiañ udár maggílam de gelde bosóra. Te añáre hoóde bodda, añáttu toré hoité córom gorér. Hoóde añáttu ehón taré thiañr hotá hoiyé de uddá, añárattú ham goron nái de surotor uore Saudi Arobor mazé ehón ham nai, bóri abiyak kolun. Ó tura mura duan dan mazé age loite accíl, ítara solon né. Hítara yá duanor mazé faida gorí no fare de, duan bára di no fare, duan bára di no fare de endilla feçe báte soler. Tó ham asé tarattú. Íte zettó tar fuaisó ali ore nize baze kontak loi ore ham gorí fare de manúic, tattú foicá táibo de no né. Te te hoóde bodda, añáttu toré hoité córom gorér, añáttu foicá ehón nai ebbere. Bála, bála, ó bái, mui tottú asé buli dhari hoiyúm de. Tó mani Malaysiat zaiyóre honó tuañ gorí faijjé de, honó foicá olai faijjé de, ek azon óile óiye. Ín tuañ gor hodin, murum farar murung ó tuañ gor de hodún accíl. Hodúne dawo céc, háwo céc, ar hodúne kúraf bañdiyóre maincóre lagan foron gorí fare de. Farar mazé ek azon, ek azon táke de. Ína ar bái, bái kurulor dhañror hotá hoi de, ar mesal loi mui yián hoómot duwa. Tóile zalla nai bóle talla mizzanar bari, mizzanar bari sudda nai hoóde, mizzan hoóde melare. Íte góror mazé bát, fet bóri bát hái no fare de, melat gele héçe ó no fa bát íte. Melat zalla nai talla mizzanar bari sudda nai hoóde uwa. Te melat gele te adá fiçi háwa fore, te bát te no kula de. Te bái ain nizor decór uzu, nizor hándanor uzu kena kiyal goró. Nizor hándanor uzu kena kiyal goró, añára keén keén goijjílam de, keén keén óiyum de, ar foror decót honódin cóm ói no faijjúm, no faijjúm. Foror decót cóm honódin ói no faijjúm. E hotá yián niya. Ya buzí saiba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.